Hello guys, welcome back my YouTube channel. Hingga haina no lam sobo an YouTube channel lo. Hingke ang nong tagaisa story sai kana nai amongka kethei lampra bai kathang lampra amongka bibi bahanok new story. Nono khatok jakang kaba like, share and comment khanya tapok di. Bufake ochai, bumake jogolia, nok kuridok nokdok, jali kuridok. Bibi bahanok borok nogo kelang thangjaka buma bufabai nogo kelang jakmani yagolo borok hugo thangka bibi bahanok no hugo thangmani yagolo watui no borok kotor phaimani yagolo borok hugo samong khaimani bagui nogo phaikya nogo phaimani yagolo buma samgo sokpaikya hingke horok muchungnani bagui nyai hingke gundarok naimani gunda korikya hingga bolok bo sijak hingga bini kaki songrok thangai naimani bongrok bo hor koroi hingke keboni nogo hor koroi hingga upai korikya hor to nango kwchangmani rirok bo kisi mamang koroi borok ba rirok bo koroi kachak rirok asuk selaisa koroini bagui kwchangmani bagui hor tongmani bagui bolok bo korikya bol tongmabo kisi mamang haini bagui para guriui hor naitokmani hor maya sudu swkal jakmani nogo simino hor tongo hingke bibi thangka o yong hor kisaro hoti kwchangmani hor tongmani hor kuno jaga phano maliya hor utokmani hingga swkal jakma saka nini babo bai aino kaina da nini babo no thang saidi nini babo bai ano kaikya hingke ang horo hanai hinui hingke bibi thangjagui sayoka buphano hingke kwchangmani tok maliya ba kaphana kajak sino hinui kaijakha kajak paimani yagolo hongka hingke borok puilani bihik bai swkal jakma mwkhitwng kholaikya mwkhitwng kholaimang hingga tukuna wngkha hingga tukuna phuru hongkha hingke swkal jakma okra jakmano ma bai nini ba singbuk kachuk bwla hinui nyai singbuk khurte ke montro puriui hingka kaising swnamui riri khata hingka hingke bwsani phaisa paikya bai ba biyangden thangpaikya mwkhitwng kholte biyangden kwmai thangka hinui nyai hingke ba kwrwi borok rok ba asuk bwtwrongo toito naliya ba hingke tongaite din salsa hingke swkal jakma logi tummani bwsajuk bo torkha hingka hingke puilani bwsajuk bo torkha hingka hingke ba beralaite borong gurilaite hingga raja bai malaikya hingga raja hamjakha ungkono burui no hingka hingke swkal jakma risi nangkha swkal jakma bolte o logi tumjaknai swkal ni bwsajuk